Kal kwong'a karacelo ku Rwoth Stanley Umbidi. Udaru wok ku cik ma tek, ma ka ugwoko ngo cik ne bino doko tek i caru kadi bino i die town de, ma ubeweco ene doko tek de. Cik mir acel, gam mir pa wat. Utye lem ma tek ma mi tuko ngo, ka ing'eyo nia ibeciriri wi wat, nyo ugemuru wat, lar ici kwai kisa nya piyo piyo. Mir ario, anyira ma kawoni kendo bongo ma ka dong gigung. Anindo nego bir gweno de. Atwong'a ni dhanu mi Panyimur. Cik udaru wok kal Panyimur karacelo ku Rwoth Stanley Umbidi. Udaru wok ku cik. Namba acel, uwinji, uyoko winja kendo sober, ulisten, uyoko listen over. Namba acel, cik mir acel. Aradu ma kawoni beconere wat ku wat, mumbe ni asking de, nya itye nyakani, nyo in itye jakani. Mir ario, judongo ma pol ma naka con jube jumako mon amaka, iponye wi kong'o ujobo nyako, uringo kude ng'weco cukane i ot. Moko ke nang'o iyo wat, nyo iyo nyamin meru, nyo iyo wayu, nyo iyo coni po mi Panyimur. Cik ubin i kumi. Ka ing'eyo nia iceriri wi dhanu wen asuci, lar iringi ici kwai kisa ma podi. Kan ungo ke, ibimule kumi, ibimule kumi. Mir adek, anyira ma kawoni gibekendo bongo ma cek. Nang' gikendo bongo ma cek ma ka gigung agunga kumae. Anindo nego bir gweno de, kadi mbata de, two migi gam podho ndhu. Dong' ka ibetimo lem meno, cik ubebino. Aya ke, mir ang'wen, aradu ma kawoni, nang' gikok gigo pull down. Ameda suni ero, atwong'o ni dhanu mi Panyimur, Rwoth Stanley karacelo ku kal, gidaru wok ku cik. Cik namba acel. Cuna, aradu ma kawoni becuno cuna, gibepenjo ngo nya nyaki nyakani. Nyako de bepenjo ngo nya jal i jakani. Ubecuno ru kwa wat. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Baby, ameri e. Ina kero mi singra e tie baba. Rwotho e tie omin wora. Ina ye i Panyimur ma kadhi ai Panyimur cidhi Seko, dwogi Panyimur, cidhi Seko, dwogi Panyimur, e tie ba, ye pa uncle para. Kidho meri mar moko. Diki ibugo kala ne wang'e, baby nyang'e. Oh, Mungu. Ineno e, bino pa feri Panyimur kae. Wora tiwi lembe en. Ineno ka feri beci ai Panyimur becidhi wa Seko. Wora ra kidho cinge en ra cende fast. Ka pe ci fero congo. Ka fero beci ai Panyimur Seko be duo kande ma wora be con Panyimur kae be kuro nyaka pa fero. Kum driver moko te nyoko fujo marach pune group. E ma cingi rongo ye gwe giketo wora la wora cigi biri. I hundra. Aradu ma kawoni gubeconere, ke nang' giconere wat ku wat, giconere penjo ngo nyaki nyakani. Jalawobi aradu. Ere weconuru no, laru penjuru de kite mucingo kono. Na inge per lembang'o? In ing'eyo nya cik ma juwodho ene, ipenjo nyako no nya nyakani. Penje yara nya ba nduru kweri kwe, na inge per ne weco le pa nyama kan neke. Jalawobi, nyako. Ka inya Panyimur lar iyer ba. Jalawobi ka iconi Panyimur ne ja Panyimur lar iyer ba. Ya, wako nyako e. Wat aciel de pe i kind Panyimur aciel de pe. Cidhi acidha weng'i. Cidhi, cidhi weng'i ka ma cidhi lamba twong'a pe twong' dhano m'ubino cungo ni wat, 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 igambe kono. Wat pe, nyapadoro, japarombo, cono mulo, cono jupiyo. Iwe sang'o? Ara be cio i ng'ei nindo adek, Rwoth Stanley, ku kal pare, ku judongo pare gibeoro dhanu, i ng'ei nindo adek, gicaku wotho i kind pacu ni ba penjo dhanu, i nyakani, i jakani, nyo wedi, nyo wedi ngo, are be cidhi wang'a e, ra, iwinja yo k'iwinja cu, kud ube nya leng'o pa nyako no beautiful pare belong and wang'a wondering weng'i your eye. Don't stubborn, kal ce Panyimur. Anwo iri, anwo kendo. I ng'ei nindo adek, Rwoth be wotho ku jupare to ba. Reko de be nya. Leng'o pa nyako remo wondo weng'i ba. Okethi be mung'o wat. Ara be cidho i wang'a, dho mundu waco, "I am going in my eye." Aya. Ajwong'a, ajwong'a. Ni dhanu ceke. Eng'o ni di ceri wat. Ajigo eni, pi Mungu man pi ng'om para, Rwoth para Stanley, wi be malu ci ndiu. This is shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays. The blood of Jesus. Jesus! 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 Kalkwang'a oye! Kalkwang'a oye! Kalkwang'a oye! Lembang'o marac, Arado? Jurunyodo pa Awiya e, giting'o gimiyo gi cingwa, nya wakel gi kal, ginwang'u nya ginyol wat ku wat i kindgi, ma e utio maro mire, ma e eciro kwe, ci egam esagu kwe nwang'u ngo, emaku ma e. Aparo wawinjo lem meno. Jalawobi ke ting' wi. Okay, wafo rado ceke, ukelo iwa Awiya eni. Jalawobi, in i jakani? An a Japarombo. I Japarombo? Iceni kani? Coni Panyimur. Nyako, in ke? An a Nyamagungu, aconi Panyimur. Igwe! Okay, Arado oye! Oye! Judongo para oye! Oye! Kalkwang'a oye! Oye! Okay, afoyo arado ceke mi Kalkwang'a Panyimur, judongo wada nyo ke judongo para, afoyo ceke. An calu umbidi Stanley Kalkwang'a, afoyo sana tipo dongo fa, m'uketho lembe ceke m'ukanere i mudho bewok i der. E gin azo lem maku ko betimbre i mudho. Ka nen, umaru miri, ibenyol kudo. Edong' umito kal ubed nedi? Amiyo lembe cing' announcer utwong'o dwe 4, 5 kara poi ve m'ukadhu ang'ec. Ni dhanu ceke m'ubeconere wat ku wat, ni dhanu ceke m'udaru ni gamere wat ku wat i Panyimur ma kuno gimaku amaka con. Umaku timo ang'o? Gilal kindgi, ma podi askari para pucaku wotho ngo, caku lieu ngo. Ni kum amito ngo, i oro 20 m'ukadhu ang'ec, lembe bedo marac i kal Panyimur. Maeni kum lembe kum kendi ma thindho ma anyira ubekendo, umaku winj ma cu dhanu ceke m'ubedo, udok uyen dhanu m'udong' pacu. Kendi ma thindho i kum anyira, kendi mini ma e, ma abemito ngo i Kalkwang'a, ka i Panyimur podi, atie ubimo mi Panyimur, an ca abemito ngo, eno cing' m'udaru moko, man dok uyer i pacu, nyo ke judongo, kadi ng'o nyeri, kendo kende ma e, amito ngo, awobi aradu, wakende kendi ma tira ma kelo woro. Kendi ma ndhangu ma tira ngo, ukang'o koth i Panyimur, oro m'ukadhu ang'ec. Oro 20 m'ukadhu, andha bedo pe i Panyimur. Dong' in ke jalawobi, ing'ode zo, nego nyako. Nyingi ng'a? Ng'ate Charity. Charity. Eh. Jal samu ucunu ku jal. Epenji ngo nyo ke upenjuru ngo nya i nyakani nyo ke icuni kani? Epenja ngo. Jalawobi. Nyingi ng'a? Nyinga Jimmy. I Jimmy, in saa m'inwang'u nyako, ipenje ngo nyo ke ukoro ngo wat i kindwu? Ngo pe la onyotho wang' ketho lembe ca koro wadu bedo pedo. Okay, fo foc iri. Nya, lengo pere nyotho weng'i ketho saa ma mi penji bedo pe. De wabike penjo pona peri kendo nyo ke lengo pere copo nyotho pona peri de. Gigwoi del! Gigwoi del dak ario! Nyako, kuno Charity, kuno en amoko nying de m'uloko i dhungudu eni, n'amoko nying tie Akutu. Iloko nying do Charity. Jugwoi del wang' ma ic uwok. Eno luk, amito ngo, wamito in iparo nyathino gibilwong'o ng'a nyo gibilwong'o ng'a. Jugwoi del dok in i jalawobi. Ing'ol e utie umaru. Ing'o nyathine bilwong'o ng'a? Eno luk, bastards! Eno le ming sana, ma gigwoi del ma cu sana. Arado utur del wende m'utie. Jugwoi del. Igi dio wigi kwo pi adhige doko yom ve ng'om ma ginyobo gibako ku block. Jugwoi. Umako na ng'at yim iwek kal Panyimur cen. Umako water gi ci goyo aranda batu singila. Wa dhanu wa lwak. Cimen ka kadhi kal keni. Ng'ei del. En udidi, idhi wi ot. Ici thumo diel wi ot, en udidi. Walinge, walinge. Okay. Ucor ukel del, ukel del. Ucor ung'eu, arado, umak jalawobi, urie iye, ulu dak ario. Ulu dak ario. Ugoye! Eya kuwat, ugoye! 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 Eya kuwat, ugoye! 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 Aya, udiye, ubedi bute. Udiye. Umake! Udiye. Eya kuwat. Udiye. Ugoye. Juweka weka ma ineni. Bude bude. Weka yom. Weka yom. Weka yom. Weka yom. Bele pa yac ku wat eno. Weka yom. Yac ku wat swa. Ino la doro cware dak acel. Batho pacu do wayungu ker Pumbidi yo. Ker ma mwa e. Batho pacu do, Pumbidi dwogo do. Ker ma mwa e. Panyangeno beria, Stanley dwogo yo. Ker ma mwa e. Mularac kwong'a ya, mularac kwong'a ya. Kudi goc kwong'a ya, kudi goc kwong'a ya. Juwiro ku winj pa wa yo. Rwoth mwa dwogo yo, wac mwa dwogo yo. Wili dwogo kud anyong'a ya, dwogo kud anyong'a ya. Dwogo ku bero ya, ukeli wa bero ya. Tibu yanga kwali ya, tibu yanga kwali ya. Tibu yanga muri ya, tibu yanga muri ya. Apacu Stanley Ombidi mir adek. Mamu iri en, Ombidi mir adek. Tibu iri en. Rwoth Musinga Patrick Ojombo. Rwoth Marambo, ineno lembe no. Kwong'a ya wayungu ker Pumbidi ya. Ker ma mwa e. Batho pacu do wayungu ker Pumbidi yo. Ker ma mwa e. Batho pacu do, Pumbidi dwogo do. Ker ma mwa e.